No, no importa, Subi. Si se conecta más de 30 a este gremio, se glitchea el juego. No tenemos esa capacidad. Es verdad. Es verdad. Eso no es necesario tempari para llevarse loot. No, pero es mejor party. Ey, pero me sacaron del party. ¿Qué fue, Trini? Trini, me Mira, sacaste. Pregunta. Y por eso que no me salía del- Yo te invito. ¿Quieren ir a Tevent o quieren ir a Talus primero? No, vamos a Tevent de una vez. Talus, ¿no? Talus Aquí hasta está en piqueras guerra. son para la Talus está en party. guerra y puede haber. Talus está en guerra. Y puede ser que ellos estén luchando para allá, para Tevent. Si hay gente, no puede. Claro. Ok, entonces vamos a Tevent. Si quiere podemos aunque sea. Trini, invítame. Voy. ¿Dónde está Rec? Gente. Pero igual los puliemos. Bueno, Rec, pon- Estoy contigo. Lo de ir a Talus Eh, tampoco es mala idea, ¿eh? ¿Sí? No es mala idea. Puede haber gente. O sea, si hay una guild. Podemos ir a ver si hay una guild que vemos que le podemos ganar, le quitamos el tal. Porque es que igualito ustedes saben que en Tevent no vamos. Diablo. Eso. Trini, van 3 veces que me saca, Trini. Ponte los Diablo, guantes ya. loco. Ponte los guantes. En verdad no sé por qué, loco. Le voy a dar. Dale el party al eres que de tenga Play. PC. No, Desde le Play, voy a. dáselo los de PC. Tienes falla a los de Play ahorita. Sí, Bueno, sí. Le ¿Quién voy a dar empecé ahí? líder. ¿Quién es el líder, Iker? Ah, Qué horror. Ahora me saca a mí. ay, pues sin querer. Parece que estamos en incursión de gremio, veo puros enemigos. Aquí va a salir el te baile. guarda silencio, no digas, la vas a salar. Ay, coño. Yo dije que me va a Ay, salir el sí. bastón. Bro, No, déjense. te lo envié, te lo envié. No, ahora dásela a alguien para que me la envíe porque Qué no me llega. basura esto. Te la di a Dásela a Rec. Ya, me saca Rela No. ahora, Dios mío, dame paciencia. Deja ver, no quiero. ¿Dónde está el loco? Trini, salta. Aquí, Ah, al lado de Mira. outside. Te puso una X ahí, te puso una X. te sacó Ajá. Urgiorra. No, Ey, me Trini, sacaste ¿qué tú. pasó, cara de verga? ¿Qué pasó? Trini, ¿dónde está? ¿Dónde está Trini? Aquí. Aquí. No te muevas. Si no te ¿Cuál- dejas cuál? invitarlo, loco, agrégalo en PlayStation. Ya Mándamela lo a mí, mandé. Redline, si quieres, yo lo mato. No, pásasela a tu Ragnar, pásasela. No me llegó. ¿Por qué no Por compré eso, un hijo de por puta eso mil computador, veces weón? es mejor Xbox. Pásasela, Dijo apúrate nadie que. nunca. Ya se lo pasé. Ahora sí. Te va a quedar sin party. Que se lo quede tu Ragnar por los momentos. Este nombre de este juego lo pusieron mal, que entonces tiene que llamar Book y Liberty. Sí. Tiene más Book que Books and Liberty. Papi, ¿te dormiste? Sí. No, No, Eh, todavía no. No me aquí respondió. estoy, Redline. No, tú, no, tú eres no tú. puto, dime. Eso es tan raro. Ay, coño. ¿Sabes que me- este lugar está estratégicamente marcado como el lugar Aquí donde falta primero Nermi, Evil RS, Begenot. Y aún así, somos Evi RS estaba por ahí hace rato. ¿En qué mapa? ¿En qué mapa? Comenzó. Ya, vamos arriba. Mira Nindoma, dice que mi familia. Miren a Nindoma ahí. Escríbele a Nindoma que estamos sacando el libro de él. Diablo, yo me llevé. Cuidado, yo que me yo soy llevé- capaz de decirle. Mira, no me haga, yo se lo digo, ese desgraciado. Se lo dice raro. Mira lo que digo. Qué gracia. Todo es culpa de Darkseid.
Vamos, aquí se lo digo. Todo para nosotros. ¿Qué diablo? Fácilmente le tiene que caer. Salieron dos. Ulquiorra, cetro, mira el cetro. Salió solo, gracias. Te amo, Vámonos, el que Dios. sigue, el que sigue, el que sigue, el que sigue. Fueron dos. Vamos, Talus. Fueron dos. Toma, no joder. Mira, todo Fueron dos. todo aquel que estaba hablando paja, mi gil. Tatsu. Aquí, yo te voy a decir que hacerlo porque estaban hablando. Lo que se perdió en X-Dogma. Bueno. Talus. Tiren una foto y mándaselo a Ni, por favor. Está Cotor aquí, ya lo mataron. Ya lo mató, Ya lo mataron. ya tengo el buzón, me dijo. ¿Quién lo mataron? ¿Ya lo mataron? ¿Qué Luna. trae este Cotori? ¿Tú qué? ¿Tú qué? Pero el pestazo se está pegando, no. No hay. ¿En dónde o qué? Acá en Talus. No me Aquí grites. está Nick Dogma, mira. Me habló Nick Dogma. Pero una pregunta, ¿salieron dos varas fue? Sí, Sí, Uh, dos varas, dos. Los dos nos tocaron a nosotros. Ok. Wow. Señores, reorganicémonos. Ya no está Talus. ¿Qué vamos a hacer? Vamos Orden, al Tevent, comandante. vamos a hacer la Pex. misma del otro día. Ah, pero está en mi. No, pero vamos a echarnos, ¿no? Es que mató vamos. Talus lo mató. No, pero Kotori. vamos, ya vamos al Tevent ya. No, vamos al Tevent, sí, porque ¿qué vamos a hacer aquí? Bueno, pues saben la estrategia de la otra vez. Teletransporte se ha puesto vigía. Disculpe, ¿quién sacó uno de los que lo sacó fue Peps y el otro quién es? Ulquiorra. que lo necesito. ¿Ulquiorra Gile y lo necesita? ¡Claro! Ya, perfecto. Hoy raramente estamos hablando de eso y raramente me salió. Es que tenéis dos personajes, no sé cuál es cuál. Ah, ya, verdad, tienes razón. Uno es ¿cuál de los dos? La misma, vamos a la misma. Sí, el mismo lugar. Ok, vamos para arriba, en el puesto de vigía. Arriba en la piedra.
lost in the feeling. I just need a win. I'm going off, I know it's time to make a change, and I can take the pain. You wanna sink or swim? I'm gonna go down swinging. Look deep within. I get lost in the feeling. I just need a win. I'm gonna find my meaning. I can make a change. I wanna play the game. You wanna sink or swim? I'm gonna go down swinging. Look deep within. I get lost in the feeling. I just need a win. I'm going off, I know it's time to make a change, and I can take the pain. You wanna sink or swim? I'm gonna go down swinging. Look deep within. I get lost in the feeling. I just need a win. I'm gonna find my meaning. I can make a change. I wanna play the game, yeah.
take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No I'm not giving up, no I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
En Irma. Pero ¿cuál voz es ese? Yo nunca he ido para ese fucking bolo. Irma. Nirma. Se llama Nirma. Precisamente hace ratico hubo un Nirma.